ДӀаӀуттуш долу куьг, оцу берах куьг Ӏоттар, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ца хилар ву, дукха зе дина шуна, хьайн лераме бусалба йижарий. Ахь бер хьаоьцучу хенахь «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ца алар бахьана долуш, и охьадиллачу хенахь цунна дика доӀа ца дар бахьана долуш, я и доьлхучу хенахь ахь цунна доьхуш долу сардамаш бахьана долуш хила там болуш ду хьуна хьан ирс дар, хьайн лераме бусалба йиша. Само е цу хӀуманна тӀехь. Зударша шен доьзалхо кхоччуш кхиавара, и лоруш ма дац, цо кийрахь лелавар цхьаъ, шолгӀа и охьавиллар, бер охьадиллар шиъ, кхоалгӀа и дакха а деш дуздар кхоъ. И дакха а деш дузош мел доцу, АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна хьадалла шахӀид ма ю, сурат Къасас чохь: «وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه». Дала насс хьан ма ялийна, вахьйу дира ша Мусан нене, вакхаве иза. Яъни, и аят хьан хӀунда далийна ду? И диккъат цуьнгахь йолуш йолу дуккха хӀума ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина: «أن أرضعيه», вакхаве и Муса. Яъни, оцу нанас бер дузо дезаш хилар. Кхечу меттехь сурат Бакъарат чохь Дала бер дакхадар, тахана зударий долу шишанаш бете хьуьйтуш, кхин йолу хӀуманаш бете хьуьйтуш, хьаьнгге дӀа а луш дакха а дойтуш бер, и леладаро чӀогӀа дукха асар йоцу беран дахарехь. Кхидолу цуьнан дахарехь ша валлалц оцу стагана асар еш, оцу нанас вузвар вакхорх ду, доьза. ХӀунда аьлча, тахана дукхахболу зударий, берана цхьа нанна, манна йоцуш хӀума яц, хӀокху дуьненна мел йолу хӀума и чу кхуссуш, шен даздар, дакхадар дӀадоккху цуьнгара. Амма и бер шен ненах дуза а деш, дакха а деш, кхиийна долуш долу бер оцу ненаца тасадалар чӀогӀа хуьлу, хӀунда аьлча оцу ненан кийрара долуш долу оцу, кийрара Дала хьадоккхуш долу хӀуманца цунна дилха диллар ду иза, цунна чӀор диллар ду иза, и кхиадар ду иза. АллахӀ Дала шен Къуръан сурат Бакъаратехь билгалдина: «والوالدات يرضعن أولادهن», наноша шайн бераш дакхор ду, «حولين كاملين», кхоччуш дуьззина шина шарахь, «لمن أراد أن يتم الرضاعة». Бер дакхадар кхоччуш дан луучунна. Яъни, и бер кхоччуш долуш долу, кхоччуш бер кхиадар, дуздар, дакхадар луучунна ши шо ду аьлла. И ши шо хьал дуззалца оцу берана и бер дакхадар нанна ваджиб ду иза. Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хуьлда цунна, цунна гира шен цхьана дийнахь шен берех цхьа бер лайне дӀа а делла дакхадойтуш. ТӀе а вахана, элча, тӀе а вахана Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хуьлда цунна, оьгӀаз вахана хьадаьккхира цо лайгара бер дакхош. Хьа а эцна шен зудчуьнга дӀа а делла: «СубхьаналлахӀ, ахьа муха ло кхечуьнга дакхо бер дӀа?» Хьуна ца хаьа цо юуш йолу шурнах цуьнан даьӀахк, цуьнан цӀий, цуьнан жижиг кхоллалуш дуй? И бер кхиар долалуш долчу меттехь ахьа муха ло лай? Мила ю цара, мичара ю цара, да ву цара, мичара зудчуьнга ахьа дӀа муха ло? Цуьнгара амал хьаэцарна ца кхоьру хьо? Цхьа хан яьллачу хенахь Ахьмад бин Хьанбал бераш даккхийлча, цу метте цхьа кӀант вара цкъацкъа оьгӀаз йогӀуш. ОьгӀазло хондаз йогӀий, кхечарах тера воцуш цхьа хондаз йогӀуш вара иза. Ахьмад бин Хьанбалс алара: «Ахьа догӀу лайне вакхавайтина йолу, и ю хьуна цуьнга хӀинца кхочушъерг». Оцу нанас бер дакхадарх лаьцна дуьзна, цунах доьзна дукха хӀума ду оцу бер дахарехь. Цунна амал лацар а, оцу ненас уьйр безам чӀогӀа хилар а, шен нана санна цунна, и нана санна езар, нене болу безам санна, оцу нанас вакха а веш, вуза а веш, кхин а валлалц цкъа а хир бац цунна, шен нене безам санна. Цундела цхьаболу пачхьалкхашкахь тахана бераш дузош боцуш, дакхош боцуш, нана лийна а йолуш, нана елча санна, бо бераш санна кхуьуш ду дукхах долу бераш. ХӀунда аьлча цара дакхош доцуш, дузош доцуш, эцци юург-мерг царна хилчахьана, тӀекога хилчахьана, и хӀума а хӀун ю цо хиймаш дӀа а яош, и бер дузош бохуш кхиадо. Цул тӀаьхьа оцу ненас схьа уьйр а йоцуш, оцу ненас гӀо а волуш, оцу нанна тоха а тухуш, и нана кхин йолу зударий санна а хеташ. Оцу хьол тӀе бовлу, и хӀун бахьана бу аьлча, Ӏеламнаха боху, цо дуза а деш, хӀоразза шен дакхо ма-деза дакха а деш бер ца лелийча, عاق لوالديه, шен ден-нанна уггар гӀо дуьхьал долуш дерг дакхош ца хилла бер ду аьлла. Дакхош ца хилла долуш долу бер уггар чӀогӀа дуьхьал долуш дерг ду аьлла. Иштта далил шахӀид яьлла Ӏеламнаха, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀусамнана керстаналла дина хилла иза, АллахӀ Дала керстанчаьрца хи буха яхийтина иза. Иштта цуьнан кӀант а. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант волушшехь, и вакхийна йолуш йолу шен ненах тера ширк тӀехь кхиира иза боху. Шен нанас йолу, нана йолу ширк тӀехь кхиира и бер, цо дакхош лелийна долу. Иза шен сурт-кема тӀе хьалавала аьлла, кхин болу доьзалш хьакхайкхинчу хенахь, берриг доьзал Нухьаца хьалабевллера, и цхьа кӀант воцург. И кӀант оцу керста йолу зудчо вина вара, шен ненан санна хи буху вахара иза. ХӀунда аьлча оцу ненах терра, оцу нанас кхиа ма-варра, цу шурех яьлла асар яра иза аьлла Ӏеламчу наха. Иза, лераме бусулба йижарий, аша кхио ма деза бер кхиадахь, дузо ма деза дуздахь, цунна дуккха а таханлера болу лоьраш болу Ӏеламчу наха боху лоьраш. И бер дузош болуш болу зударий, бер динчул тӀаьхьа бер дузош болу зударий, царна вон цамгар, саратан, рак олу цунах, и цамгарш хир яц, бер даккхош мел ду зударшна, иншааллахӀ. Иштта и цамгарш тахана яьржина дукха ю, и цамгарш ца хилийта бахьана бер дакхадар ду боху Ӏеламчу наха. Яъни лоьралла хууш болу Ӏеламчу наха.